Чӑвашра ҫуралнӑ Георгий Хресне тӑватӑ хутчен тата Хӗрлӗ Ялав орденне тивӗҫнӗ Василий Иванович Чапаев ҫуралнӑранпа нарӑсӑн тӑххӑрмӗшӗнче 128 ҫул ҫитет. Шупашкарта мухтавлӑ ентешӗмӗр ячӗпе музей ӗҫлет. Шӑп ҫавӑнпа Хӗрлӗ Ҫал паттӑрӗн ҫуралнӑ кун пурне валли те уҫӑ алӑксен кунӗ йыхравлаҫҫӗ. Аслӑ полководец ятне тӗнчипе те илтмен ҫын ҫук та пулӗ. Халӗ Шупашкар йышне кӗнӗ Будайка ялӗнче ҫуралнӑ Василий Чапаев паттӑрӑн ячӗ нихӑҫан та халӑх асӗнчен тухмӗ. Пӗрремӗш тӗнче тата граждан вӑрҫисен паттӑрне халалланӑ Шупашкарти музей комплексӗнче Чапаевӑн революци вӑхӑтӗнчи япаласемпе докуменчӗсем упранса юлнӑ. Нарӑсӑн тӑххӑрмӗшӗнче виҫӗ сехетре экскурсийӗсӗр пуҫне документаллӑ фильмсем кӑтартма палӑртнӑ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Чапаев ячӗллӗ стрелоксен 25-мӗш дивизире ҫарта тӑнӑ чӑваш салтаксен тӗлпулӑвӗ иртӗ. Вӗсем ҫамрӑксемпе патриотлӑ воспитани темипе тӗллевлӗ калаҫусем йӗркелӗҫ.